Ашьыжь асааҭ 8 рзоуп амш аныцәгьахаз, аӡиасқәа рҳәаа иҭыҵны, аԥырхага маҷымкәа иҟарҵеит. Риҵатәи амилаҭтә парк аҿы акәзар, шьыжьнацы ауааԥсыра рацәамызт, иаразнак амҩа аркын. Ихыҵыз аӡы, иаанагоз ахаҳә дуқәеи аԥслымӡи амҩа анаркит. Иара убасгьы амилаҭтә парк ахь унеиаанӡа атуристцәа рзы иргылаз азиплайн ахьықәыргылаз аҭыԥ аӡы иаӡәӡәеит. Уажәазы аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп. Аҭыԥ ахь иаразнак инеит аԥыза-министр Владимир Делбеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниеи араион анапхгареи. Дара игәарҭеит амшцәгьа иҟанаҵаз ааха. Ирылацәажәеит урҭ зегьы раԥыхразы имҩаԥгатәу аусурақәа ртәы, изыхәҭоу аусбарҭақәа аҭыԥ аҿы ирыҭан адҵа, ареликттә парк арыцқьареи ауааԥсыра ршәарҭадареи рышьақәыргыларазы. Аҭыԥ аҿы аус руеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр аусзуҩцәа, аиқәырхаҩцәа ирылшо зегь ҟарҵон амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы. Амшцәгьақәа ирыхҟьаны, Асель хыхьынтәи ашьхарантәи ахамҳәҿыҳәа ижәбо амҩа анаркит, аҭагылазаашьа ихьанҭоуп маҷк, избан акәзар, амҩа рыцқьара иаҿуп, ԥшь-тракторк аус руеит, иҵегь иааиран иҟоуп. Сгәы иаанагоит, амашьынақәа уахь инханы иҟоу, уа имаҷуп, аха урҭгьы арахь аиасра иахьа иалдыршоит. Ус аусутә ишыжәбо еиԥш ирацәоуп, аӡәгьы машәыр имыхьит, уа ахәыҷқәа алагер рымоуп, алагер аҿы ԥырхагак акгьы ҟамлаӡеит. Зегьы, нас, аҳәынҭқар ихылаԥшра иҭоит, иҟоу зегьы аусура иаҿуп. Риҵатәи амилаҭтә ҳәарԥсара аиҳабы Адамыр Багаҭелиа иҳәеит, ашәарҭара ӷәӷәа шыҟаз, амҩа иаразнак ишыркыз, иҟаз аӡхыҵра иахҟьаны ахаҳә дуқәа амҩа ннажьлеит, аамҭа кьаҿк иалагӡан хыхь иҟаз амашьынақәа лбаарц азы амҩа хәҭак аартын. Аԥхасҭа ишыжәбо еиԥш, макьана ахәшьара ҳҭароу ҳаҟаӡам. Аусурақәа ҳрылгар, нас иаҳҳәаратәы ҳҟалоит аԥхасҭа иаҳнаҭаз. Макьана ишыжәбо еиԥш, абри аобиект Тарзанка захьӡу ишыҟоу жәбоит. Аҷкәынцәа, предпринимательцәа аус зуа, они очень сильно пострадали, конечно. Иҟало ҳбап, зны иаҳрыцқьап. Атәыла анапхгара азыхиоуп дук хара имгакәа амшцәгьа иҟанаҵаз ааха аԥыхра. Уажәазы имҩаԥысуеит амҩадуқәа ррыцқьара, иаартуп амҩа ахәҭак ҳәа азгәеиҭеит аԥыза-министр Владимир Делба. По поручению президента приехал посмотреть, как ведутся работы по ликвидации последствий этого бедствия. Как нам известно, работы ведутся всеми службами, экстренные вызовы были даны всем заинтересованным и уполномоченным органам в этой сфере. Вы прекрасно сейчас видите, мы все наблюдаем о том, что очень интенсивно идет работа по расчистке автодороги. Прямо на наших глазах, по сути, можно сказать, что уже дорога открыта. Силы и средства все задействованы, имеющиеся, начиная с необходимой специализированной техникой. Соответственно, специалисты, энергетики сейчас подключатся после того, как это будет все расчищено. Уже восстановлена сотовая связь, поэтому жизни и здоровью граждан ничего не угрожает. Ԥхынгәы 7 ауха иалагаз ақәоура ашырԥазы асааҭ 4 рзы аҽарӷәӷәеит. Уи иахҟьаны аӡиас Ԥсоу аҳәаа иҭыҵит. Иара убасгьы рлеишәа дырцәгьеит акәарақәеи аӡиас маҷқәеи. Гагра араион иаҵанакуа ақыҭақәа Гьачрыԥшь, Мкьалрыԥшь, Лаԥсҭырха аӡы рыҵалеит. Ақыҭанхамҩа имаҷымкәа ааха анаҭеит, иара убасгьы аҩнқәа аӡы рыҩналеит. Аҭагылазаашьа зеиԥшроу ибарц, ауааԥсыра ирыҭатәхо ацхыраара азгәеиҭарц азы аҭыԥ аҿы днеит аԥыза-министр Владимир Делба. Араҟа иара анхацәа дрыҿцәажәеит, анаҩс Гьачрыԥшь ақыҭа ахадараҿы имҩаԥысит Гагра араион ахада ихаҭыԥуаҩ ақыҭақәа рхаҭацәа алархәны имҩаԥигаз аиԥылара. Уаҟа ирылацәажәан амшцәгьа иҟанаҵаз ааха аԥыхразы имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Фатима Гергиаԥҳа, Сариа Кәарцхиаԥҳа, Даур Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.